Pathian thangṭhat a nuam tuk hringhran. Amah thangṭhat awkah caanṭha caanrem a kan serpiaktu kan Pathian min thangṭha ko seh. Nizan cu kan fale tete hika hmun te ah ṭhutdan kha kan chia dih inn chungah zalong tein hika hin i hawikomhnak lentecelhnak tete kan tuahpi hna i an i nuamh ning hi zaangfak lei khin an si. An i nuam taktak khi si. E a chuak bal lomi tete zong khan nizan cu kan tling ṭhipṭhep. E tlamtling tein kan chuak kho i class KG le primary lawng an si natein minung 160 lengkai kan chuak kho i lunglawm tein nizan kha hawikomhnak kan ngei kho ti kha hika hmun in vun chim ka duhmi a si. Nizan bantuk te khan zarhte ni fatin te hika inn cung lei dot ah khan Laica siseh, Pathian bia siseh, Bible camp siseh, video siseh, khala ring suai khala suai ding pawl siseh, tampi activity zarh te fa te kan ngeih ko caah kan fale kha nu le pa nih thazaang chuah in zaanghlei cawi in zarhte ni fa te rak chuahpi ding hika mun in sawm ka vun in duh ṭhan hna. Kan fale hi thaizing kip tu ah a kan hruaitu ding an si i an biapi taktak ti kha hika hmun in vun chim ka duhmi a si i nu le pa nan cung zong a lunglawmhnak bia vun chim ka duhmi a si. Nihin a voi 11nak Filipi zoh ṭhan dingin kan sawm hna. Filipi a ngan pakhat a hme 20 in 22 20 in 22 karlak te kha nihin a tawinak tein chim khawh kan i zuam hna lai. Hmasa bik te ah Baibal thiang kan dihlak relṭi dingin kan sawm hna. 1 2 3. Ka duhnak ngan bik le si kho seh ti ka duh bikmi cu ka rian hi a tlamtling kho ning ti hi a si i a zungzal in cun atu thengte chinchin ah hin ka nun zongah ka thih zongah ralṭhatnak in khah i ka pum hrimhrim in Khrih cu upatnak pek kha a si. Nunnak hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ko. Cucaah thihnak nih hin a ṭha deuh chinchinmi thil hmanh a chuahpi lai. Asinain ka nun ko rih i cu ka nun ruang i thil ṭha tam deuh ka tuah khawh ding a si ahcun a zei cu dik kaa thim deuh hnga ka hngal lo. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. A ṭha taktakmi Pathian bia a si i hi dal khatnak caang 21 in caang 26 karlak hi a ngan pakhat chung bia vialte a hlumtu Baibal caang a si tiah an timi a si. A ṭha taktak kan ca hin thazaang nganpi a kan petu Baibal bia a si. Kan vun rel tikah a hmasa bik ah kan hmuhmi cu Paul a nunnak ah hin a zei khi dah biapi bik ah a chiah ti kha nan vun rel ahcun hmasa bik nan hmuhmi cu mak kha a si. Paul a nunnak ah hin a nunnak i biapi bik ah a chiahmi cu a pawcawmnak caah a si lo, a rian caah a si lo, vawleicung i phaisa khon luaimai ding ca khan a si lo. A nunnak i biapi bik te a chiah zungzalmi cu Pathian dawtnak a thei rih lomi hna, Pathian khamhnak a zum rih lo, a co rih lomi hna sinah zeitindah Pathian dawtnak khamhnak thawngṭha hi mi kip nih an theih khawh lai i an hngalh khawh lai i ka thanh khawh lai ti kha hmasa bik ah a hmuitinh a si zungzal. A nunnak ah a ngan bik cu mah kha a si. Asilo ahcun a zum cia cangmi hna zeitindah thazaang ṭhawnnak ka pek hna lai i tukforhnak an in tikah zeitindah an tluknak hnga lo, zeitindah forhfialnak ka tuah hna lai ti kha Paul nih a nunnak ah a ngan bik te aa tinhmi a si. Zeicahdah cuticun thawngṭha hi a karhnak ding le Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha hi ngan bik ah a chiah ti ahcun a zumhmi pa kha aho a si kha fiangfai tein a hngalh caah a si. Zumtu kan nunnak hi theih hngalh timi hi aa dang taktakmi bia an si. Pathian theih kan timi hi aho cio paoh nih kan theih dih. Bible ca zong hi kan rel dih, kan theih dih. Pathian thawng nifate kan theih ko natein hngalh taktak sin khat va kai hi a har ngaimi si. Paul nih cun Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha kha a theih in thei loin a hngalh in a hngalh caah a nunnak ah biapi bik ah a chiah khawhnak a si. Cucaah thawngṭha kan theihmi hi a theih in a za lo, a thei cu Satan zong nih theih cu a zu sinatein a herhmi cu zei si hngalh a herh. Hngalh cu zeitindah zulh? Hngalh cu tuahsernak in a zulhmi a si kha. Genesis a ngan hlei nih a hme pakhatnak ah zeitindah kan hmuh tiah cun Abraham cu Haran khua um lio te ah khan Pathian nih zeitindah ti tiah cun kha na u na nau na rualchan cingla na ram na pa inn vialte hi na chuahtak lai i kaan kammi ram ah kal tiah Abraham kha Pathian nih a chawnh. Sihmanhsehlaw a pakhatnak ah where Abraham nih a kamhmi Pathian nih Abraham a kamhmi ram kha Abraham nih khoika dah um ti kha aa fiang lo, a thei lo. A pahnihnak when zeitik ah dah ka phak te lai ti kha a fiang bak lomi si. A pathumnak how zeitindah ka kal lai ka phak lai ti kha a ruahnak nih a phan lo. Asinain a hngalhmi cu zeidah si? Ka Bawipa nih hin ka Pathian nih hin a ka deuh lai lo ti kha zakhat zakhat a hngalh. Cucaah cun Abraham nih zeitindah ka lai zeitik ka phak lai ti kha a hngal lo natein a zumhmi Pathian kha fiangfai tein a hngalh tikah zeiti aa thawh phot. Cucu hngalh kan timi cu si. Theih lawng in cun aa thawh lai lo. Theih lawng in kal khawh a si lo i hngalhnak aa tel hnu lawng ah hin Pathian bia kan theihmi kha kan nunnak a langhter a si. Cucaah Abraham nih khan a biakmi Pathian kha a ka deu lai lo, amah nih zeitik hmanh a ka deu dingmi a si lo ti kha a zumh caah aa thawhnak hi a si. Thaizing kong hi ahohmanh nih kan hngal theng lai lo. Asinain thaizing kong a hngaltu Pathian kan hngalh kha biapi deuhmi a si. Cucaah cun Paul zong a nunnak ah hin Jesuh Khrih he an vun i ton tikah Jesuh Khrih ka Bawipa nih hin a ka khamhtu pa nih hin ka nunnak ah a ka deuh lai lo ti kha zakhat ah zakhat a fian caah a hngalh caah a nunnak dihlak i biapi bik a chiahmi cu a dawtnak kong chim kha si. A dawtnak kong chim ruangah an hrem, an tuk, he thong ah an thlak, a nunnak tiangin a thap ngam. Zeicahtiah ka zumhmi pa hi a ka deu lai lo ti kha zakhat zakhat a hngalh. Cucaah cun Paul ah a nunnak ngan bik cu zeidah si tiah cun amah a khamhtu pa kong chim kha a si. PowerPoint nihin he kan vun piahtana deuh caah hika hmun ka vun rel hmanh lai. Timote kuat hnihnak Timote a ngan pakhat a hme pahnihnak ah kuat hnih Timote a ngan pakhat a hme pahnihnak ah zeitindah ṭial tiah cun hi bantukin sifahnak ka inmi vialte hi hi ruangah hin a si. Asinain ka lung a dong naisai lo. Zeicahtiah ka bochanmi cu aho a si kha fiang tein ka hngalh i ka kut chungah a ka pekmi thil kha khi ni tiang him tein ka ken khawh a ken khawh i a ken khawh ti kha fiang tein ka zumh ee ti. Paul nih hin hi harnak a tuarmi vialte hi tluk in thong an thlak an hrem a phunphun a nunnak a harnak a tonmi hi aho a si kha a zumtu a zumhmi Pathian a bochanmi Pathian kha a ka deuh lai lo ti kha fiang fai tein a hngalhnak kong kha hika hin Timote sinah ca a kuatmi hna a si. Jeim a ngan pahnih a hme 26 chungah cucaah cun pum cu thlarau loin a thih bantukin zumhnak zong tuahnak loin a thi ve. Pathian hngalh kan zumhmi kan hngalh kan timi cu kan nunnak i tuahsernak i langhter hi a si. Nihin ni hika hmun a rami vialte hi Pathian a kan dawtnak hi a theih si loin nan hngalh caah nanmah nih Pathian thangṭhatnak nan rat khawh hi a si. Cucu hngalhnak kan timi a si. Paul nih khan a zumhmi aho si kha fiang tein a hngalh caah a nunnak harnak vialte kha lunglawm tein a tuar i a zumhmi kong chim kha a nunnak ah biapi bik ah a rak chiahmi a si. Bonhoeffer timi pa nih a chimmi ka uar ngaimi cu zeidah si tiah cun Khrihfa nunnak ah hin a dikmi theitlai a dikmi tuahsernak aa tel lomi cu a man a fawi tukmi Khrihfa a si a ti. Cucaah cun Khrihfa kan nunnak ah hin kan theitlai kan tuahsernak a dikmi si hi Khrihfa kan sinak langhtertu a si ti kha hmasa bik ah chim ka duhmi a si. A donghnak a pahnihnak ah 21 22nak kha a voi khat ah kan vun chim lai. Hika pahnih kan rel tikah a biapi bikmi cu kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ti hi a si. Paul hi a nun chungah hin kum cuzet ka nung i ka nunnak cu cuzet a si cang tiah a chim lo i a chimmi cu zeidah si tiah cun kei ka nunnak cu Damaska hauka i Khrih he kan i tonnak khan aa thawk ee ti. Zumtu mi hna kum zeizat dah nan nun cio cang? Nan kum kum zeidah si cang? Khakha thlarau he cun zeihmanh a si lo. Kum 100 kan nun zongah Khrih he kan i ton rih lo a si ahcun thlarau lei ah kan nunnak kum rel awk kan ngei lo. Cucaah kan nunnak ah Khrih he kan i ton kha kan nunnak kan i thok a si. Cucaah Paul nih a chimmi cu kei ka ca cun Damaska hauka Khrih he kan i ton khan ka nunnak hi aa thok in ka ruah ee tiah Paul nih a timi a si. Kha ka nunnak khan Khrih he kan vun nun ṭinak thok in nihin ni tiang hi Jesuh Khrih he kan i ṭhen caan a um bal lo i keimah lawng ka nun hi a um bal lo ee. Ka i zong ah Khrih he kan it i ka ṭuan zong ah Khrih he kan ṭuan i a zei bantuk zei ka tuah paoh ah hin keimah lawng ka si bal lo i Khrih hruainak in ka chung mi Khrih duhnak in ka cawl ka cang ka vak ka vai. Cucaah cun kei ka nunnak hi ka caah cun Khrih a si ee. Khrih thawngin zeipaoh te ka ton khawh, Khrih thawngin lawmhnak ka co khawh, Khrih thawngin vawlei cungah zei bantuk in an ka hrem zong ah hin ka in khawh dih ti hi Paul nih tette a khanmi a si. Cucaah a nunnak ah hin Paul hi Khrih bak hi a si ko ti kha a chimmi a si. William Barclay nih hin Paul a nunnak chungah Khrih kha na zuhpiak minus na tuah si ahcun Paul a nunnak hi zeihmanh um lo ee ti. Chim duhmi cu amah a nunnak kha Khrih a si cang. Khrih chungah a nungmi si cang caah hin anih a nunnak hi Khrih a si tiah a ti duhnak hi a si. Cucaah cun a nunnak chungah Khrih a um cang caah hin thihnak ka ton zongah nunnak ka ton zongah zei bantuk thil ka cungah tlung ai kun ka caah hin zeipaoh te hi a ṭha dih ko thim hlei dingmi ka ngei lo ka thi zongah hin vancung khua ah lunglawm tein pa sin kal ding ka si kha fiang tein ka hngalh i nihin ka zumhnak hi zeidah a si timi kha fiang tein ka hngalh caah ka thi zong a va ṭha lehlam ko poi lo. Asinain ka nun a si zongah Jesuh Khrih ca ṭhiamṭhiam ka si ko i a ṭha ve ko. A zei khi deuh dik kaa thim hnga ka hngal lo. Zeicahtiah ka nunnak hi Khrih a si cang. Keimah Paul hi vui ka si cang i Jesuh Khrih nih vailam ah a ka thah cang. A um ti lo, ka minung hring a um ti lo. Atu ka nunnak hi Khrih a si i Khrih hi ka ca hin ka zeizong zate a si ti hi Paul nih a chimmi a si. Korin kuat khatnak a ngan hlei nga he 55 nak a zeitin dah ti tiah cun thihnak na mi teinak cu khuazei ah dah a um? Mi fahnak na pek khawhmi hna na hmual cu khoika dah a um? Kha bantuk Khrih he a nung cangmi hna, a chungah Khrih he um cangmi hna cu thihnak tiang kha an sing kho ngam. Ka thi zongah ziah vanram cu ka ta pei si cu. Ka thi zongah harnak zei bantuk ka ton zongah lunglawm tein ka pa sinah kum lai ti kha zakhat zakhat an i fian tikah khan thihnak i fahnak mi a pek khawhmi hna kha an sing kho ngam. Ka thi zong a poi lo ti hi Paul nih hin thihnak tiang a sing khawhmi sing khawh khawhmi a si. Jesuh Khrih zong nih Johan a ngan 16 a hme 33 nak ah nannih nih keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hihi kan chimh hna. Vawlei nih hin harnak an pek hna lai sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah a ti. Khrih chungah um cangmi hna, Khrih he aa pehtlai cangmi hna cu vawlei an tei cang. Vawlei harnak nih an nunnak hna hnawh kho ti hna lo. Vawlei pawcawmnak kong vawlei i khi kan buai lengmang mi hna Pathian biak caan man ngei ti loin heh chet lo tiah kan buai lengmang mi hna nih hin a nunnak ah hna a hnawh ti lo. Kan nunnak hin Khrih he aa pehtlai cangmi cu kha pawl nih khan kan nunnak a hrawk kho lo. Zei bantuk dirhmun kan phak zongah hihi cu tuah lo awk a ṭha lo tiah vawlei mi nih an timi zong kha Khrih he aa pehtlai cangmi hna cun zeihmanh mah nih khan kan nunnak he a kan pialter lo hna a kan hnawh kho ti lo i thihnak tiang kan ton hmanh ah khan lunglawm tein an cohlan khawh ti kha Paul a nunnak ah hin Khrih a sinak kong kha a chim duhmi a si. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh.